Assalamualaikum. Merawat mobil tua Mercy tahun 1984. Mobil selalu dirawat biar bersih. Salah satunya merawat itu ya nih, pakai Kanibu. Tadi barusan saya lap. Oh iya, setelah itu lap. Dirasa sudah bersih. Salah satunya merawat mobil Mercy atau mobil tua itu kita panasin. Oh ya, Mercy tempat ininya buat cupnya itu di bawah di sini sebelah kiri. Lalu kita buka. Ini kita tarik. Ini berat. Wah. Kita cek air radiatornya. Oh, kurang sedikit. Cek lagi olinya masih enggak, masih. Ini power steering. Oh, masih. Saya lihat kabel-kabelnya. Minyak remnya. Oh, masih. Lap dulu. Kita nyalakan mesinnya. Jangan lupa bilang bismillahirrahmanirrahim.